Plan Internasionál iha Timor-Leste realiza diálogu meza redonda implementasaun polítika planeamentu familiár kona-ba saúde reprodutiva. Plan Internasionál iha Timor-Leste servisu hamutuk ho organizasaun naun-governamentál sira hanesan Asosiasaun Juventude Hakbiit Justisa Timor-Leste no Feto nia Asaun ba Dezenvolvimentu Aileu, ho inisiativa realiza diálogu meza redonda implementasaun polítika planeamentu familiár iha Timor-Leste kona-ba saúde reprodutiva. Objetivu husi diálogu ne'e atu esplora dalan sira hodi halo servisu no edukasaun planeamentu familiár sai asesivel liu, ekuitativu no efetivu liu ba komunidade hotu-hotu iha Timor-Leste. Jerente ba Programa Saúde Seksuál Reprodutiva iha Timor-Leste hateten, nia parte nota katak implementasaun polítika planeamentu familiár hasoru dezafiu barak, liuliu kona-ba joven sira iha Timor-Leste. Ami sei halo esbosu ida, depois de rezultadu diskusaun ne'ebé mak ohin loron ami hala'o, ami sei halo esbosu ida atu sei halo marka audiénsia mós hamutuk ho Parlamentu Nasionál, no mós Primeiru-Ministru nia gabinete, atu haree kona-ba kontrolu saida mak Parlamentu sei halo, no mós monitorizasaun no avaliasaun kona-ba implementasaun polítika ne'e rasik, karik nesesidade balun ne'ebé mak governu ka ita-nia Estadu presiza atu responde. Liuliu iha asuntu saúde seksuál reprodutiva ba adolesente no joven atu prevene isin-rua sedu, kaben sedu, no mós moras hada'et relasaun seksuál ne'ebé mak agora daudaun hanesan trend loos iha Timor, no preokupasaun ida-ne'e ne'e joven sira barak hakilar hela hakarak atu responde. Entaun, ami sei halo esbosu ida atu entrega ba iha Parlamentu Nasionál, no mós Primeiru-Ministru, ne'ebé mak haree kona-ba Objetivus Dezenvolvimentu Sustentável 2030. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, reprezenta Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Sosiais, informa, iha atividade diálogu ne'e fó hanoin ba joven sira kona-ba edukasaun saúde reprodutiva. Hanoin oinsá maka atu fó edukasaun ba joven sira iha saúde reprodutiva. Tanba iha organizasaun joven sira balu, sira halo peskiza sobre joven sira ne'ebé kaben sedu, isin-rua sedu. Barak liu akontese iha munisípiu balu, sá lalika presiza temi naran, mas munisípiu parte rai-klaran ne'e, munisípiu rua ne'ebé kaben sedu ho isin-rua sedu ne'e aas. Problemas ne'ebé mak sira hetan katak joven sira la iha informasaun detalles kona-ba saúde reprodutiva. I atu enkoraja, ne'e mós fó governu ninia hanoin sobre problemas ida ne'ebé maka hakarak lori, hakarak hetan husi sosiedade ne'ebé mak forte, saúde di'ak, hodi kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu. Plan Internasionál iha Timor-Leste hamutuk ho parseiru sira hala'o ona peskiza kona-ba saúde seksuál reprodutiva ba munisípiu neen mak hanesan Manufahi, Baucau, Bobonaro, Aileu, Ainaro no Dili.